Venezuela es el país latino que más coronas tiene en el Miss Universo. El secreto es secreto. La mezcla de todas esas culturas es lo que hace que seamos tan especial, que tenemos un poquito de todo. Mis ascendientes son suecos, panameños, mexicanos, franceses, vascos. Yo creo que eso es parte del toque de las venezolanas que hace que tengamos esa chispa. Soy bastante familiar, tengo una familia afortunadamente muy unida. Las cosas buenas de la vida me encantan. Me encanta, bueno, comer, dormir, pero sobre todo exigirme bastante. Estoy estudiando arquitectura, llevo 2 años de carrera, todavía me faltan 3. Lo que me apasiona en la arquitectura es el reto de crear algo funcional y además hermoso, armonioso. Y esa parte que tiene que ver con los concursos de belleza también, para mí la armonía es belleza y eso es lo que se busca en una mujer. Hablo 3 idiomas. Mi idioma materno, inglés, que lo aprendí de pequeña, y francés, que tuve la maravillosa oportunidad de irlo a aprender a París. Cuando tuve la oportunidad de estar en París, me fascinó la fotografía. Es un gran hobby. Para la gente que no tiene tan buena memoria como yo, la fotografía es perfecta para guardar los recuerdos y ver otra perspectiva de la vida, porque uno agarra un lente y lo pones un poco más abajo y ya tienes otra perspectiva de lo que estás viendo. El hecho de yo poder ahora tener la oportunidad por el Miss Venezuela estar frente al lente y ver cómo se pueden conseguir resultados increíbles con el vestido, el maquillaje, la iluminación. Hablar del Miss Venezuela es una cultura. Todo el mundo sabe que existe un presidente y una Miss Venezuela. El año pasado Venezuela hizo historia. Ganar 2 coronas seguidas del Miss Universo era algo nunca visto. Y creíamos que no iba a ser posible. Pero pienso que si ya Estefanía nos demostró que se podía 2 veces seguidas, ¿por qué no una tercera? Además dicen por ahí que la tercera es la vencida. Miss Universo busca una mujer elegante, responsable, audaz, atrevida. Y yo soy una mujer así. Entonces yo voy para ganar.